Lason abang ke mane keng-op hai muja lahai ke terlap mati dia. And hello guys, welcome back to my YouTube channel, Karbi Himen. Puthot nangtum aphan video nangkevanpi lake, ilitum Karbi Anglong along ko-ansi kadevelop ma, kadevelop le ma. Nane town town along abang ke develop thai sitame rong arlo arlo ke kadevelop thek masi longle. Lasi nangtum ko-ansi skori dun atum kedun kesiksak ma, labangso video cheng pen kejut an langtha, nanglitum thek-ik longpo. To tangte video le langpon lonang. Ano ne school dun hedi kedun kesiksak dolo. Gari sitame vangpik sangti gari hedi. Anke tovar abang henopik anlo. Jo. Lang-ik tha kecheng pen ho. Kejut an nangpaklang pon thorpo. Jo, langbung side. Pupo nang ya lo dage. Jo. Tovar henopik an. Jo, school dun atum ta hedi penang an kesiksak dolo. Pini lethot sitame avedar mi-ui jo, arve kejang lo non ta, jangsir lo. Bang hedi ho sakpon lulus. Ekdom. Tovar abang henopik anlo jo lang side. School kedun atum hedi penang an kesiksak dolo. Non abang ke hai osomar atum aphan keroi dam thupo pulo kebu dam ya lo de. Inghan ke-ong ong hedi yo. Oh, panda lo yo. Kachiroi nang ya lo yo dak pen ke yo. Hai atum aphan abang ke nangbu-et van-et lo. Penang an kesiksak dolo school kedun atum abang hedi. Jo. Non abang ke mane keng-op hai muja lahai ke terlap mati dia.